a ngan a dam ko, a thau ngai ko kan timi hna an thi le a ruk lawng khua sa deuh in an thih te la thai te ma kem tu om kan timi ne kum za tiang an nangmah nawl si lo te kan nunnak cu kan nunnak nawl ei cu Bawipa pe si cu Pathian pe si cu ai Khrih nunnak ka neih hlan ka rak thi lai ti ka phan khawh ning an ka ṭih khawh ning ka ṭih khawh. Tuzan hi tutan crusade nan ka ummi hi nangmah pakhat ca khin men in Robert Bawipa nih ca nan pek duh ca si ko cu. Mah kha lio ah Jesuh ka herh lo ka ti si ahcun na ca hrangah cawnpiak nolh caan a phak hlan ah na nunnak liam ko. Cucaah cun Noah te chungkhar cu lawng an tuk le Pathian nih a duhnak cu sir le sir ah thlalangawng pem hlah, cunglei ah thlalangawng le innka tuah a timi cu ke le vorh hnu le hmaan zoh hlah, minung zoh hlah, cunglei ah keimah lawng lawng ka zoh a ti duhnak dawh si cu. Kannih keimah nih cun zeitin kan rin ṭhan na duh? Na kan chim ahhin cun a hmaan ngai ko nain kan sinah pa nih dawh a herh lo ti cu. Na sapa man khat la. Bia thar le kan kan ruat a ṭhang ngai te nang ka pu na ka si khoi ko lai. Ka nu le ka pa nih bantuk ka ta le kan ti lo. Na nu le na pa nan kham lai na pi nan pu. Jesuh rat tikah cun an khuk ther dur man ve te ko la cu zeidah tuah khawh men na nei. Cucaah cun Pathian nih na va na ke na vorh na nu na hmai na pi na pu na ni na ṭang na sahlawh na hriruai na unau zoh hlah cunglei lawng zoh. Pathian zoh lo i pawngkam zoh cu harnak kan panh. Ka nu nih a pom maw a pom lo maw, ka pa nih a pom maw a pom lo maw, pi le pu nih an pom maw a pom lo maw, pastor te nih an pom maw a pom lo maw, Khrihfa upa nih an pom maw a pom lo maw, Khrih nun neihnak, thlarau conak, hrinthannak, mi nih an pom le pom lo a hau lo. Pathian bia le na hrin ṭhan lo ahcun zungzal nunnak na lut lai lo a ti le Pathian bia si ko. Pathian bia cu PhD zong na el khawh si lo, mi zeihmanh na el khawh si lo. Pathian bia cu a sining bantuk bak in a hmun. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Amen. Cu ta cun Moses kha zo. Moses an palnak cu Pathian minung si. A van ra le Faro fanu fapa sinak shit pikia kukhan pingia shit biu ha a phunphun an cawnter kukhan pingia tai karate joro an cawn a thiam dih an cawnter hlan dan fei nam dong man in a thiam dih miphun ṭatnak a nei tuk le Israel mi hna sal an rian an ṭuanmi cu a va ve hna a va zoh hna. Cu lio ah cun bawi hna khin Egypt mipa le Israel mipa nih ve. Egypt mipa nih khan a tei ngai. A zoh tikah khan Pharaoh aiawh an siangpahrang ding ko nan miphun ṭatnak a thi nih khan Israel ṭatnak a tei tuk caah kan nih Lai miphun kan ṭan kan timi hi cu Israel Israel miphun an ṭannak sinah cun ṭan si lo. Laimi hi tuah taktak awk kanmah le kanmah vial su kan dit ka su kan kan ri tak cun ka ti lo ka ti lo ni te na ka ti lo a lu the a lu ngak ka ti lo zeihmanh poi lo hei thah yong thah ka thau ka thau ka ni tong la zan kho dei ma a kan tlaih te ko la cu kan ti le kan support kho ning le Laimi le Laimi kan bai ngap khawh ning cu khuaruahhar si. Miphun dang nih a van kan ti ahcun minung pathum miphun dang minak he an van ti pakhat tha an van thaih cun pahnih cu phir zang ko an ṭhut. Zeitin nan bawipa te ah Kan lawi lio kan ka lawi lai te a pial ve ko nain lih lawng te kan ral chiat tuk cu miphun dang sinah a ṭhat bak zong kan i ṭhat ngam lo cu a zaam bak kan kan i zaam ta cu kanmah le kanmah kan van i tawk cang ahcun khuari le vanṭek tla bang a tur bak in kan tur. Moses nih an miphun ṭan a zoh zoh ai patnak cu Moses kha a vorhlei zoh minung kha zoh zoh cu a kehlei zoh a hmailei zoh a hnulei zoh hohmanh an um lo ti theih cang khan pha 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 thuat siamang le Egypt mipa cu thah ko a phum ko. Moses nih a phirhmi cu cunglei zong si. Nannih caan ah thil ṭha kan thil ṭhalo kan tuah tikah hin Khrihfa upa na pastor te hna zu an cawk duh ah khin an va kal le dawr ah khin an kal pah khin hika hrawng khin mi an mi a chia. Dawr an lawh lai tiang khin hmu le an zoh. Thawng man an ka hmu rua lo an ti le zu palang ten van i cawk le cunglei zoh zoh philh cu. Mi a kan hmuh lo pah cun thil sual tuah ding kha mi kan miat kan miat hna le kan hmu lo kan ti ahcun tawng ko ning kan ti cu. Ding ko ning kan hei ti cu. A poi lo kan hei ti cu. Kan sual khawh ve ning Pathian kan hei ṭih lo ning cu kan Pathian hi siasal nan rel. Siasal belte cu an ṭhutter le ṭhu le a cawl bak ti le an Pathian cu a mit ai au ko nan a pawng ah nupa sualnak an tuah zongah a mu bak hna lo. He an thangchiat zongah thei bak dah. Zeitian ti hmanh a thei lo, a hmu hna lo, a thei hna lo. Kan Pathian cu cu bantuk si lo, na kalnak paoh ah kal. Zei na tuah paoh an a thli tein ka tuah lai ti um kho. Kan kalnak paoh ah kan zual dawi kan hmutu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun na pawngkam na ke na porh na hnu na hmai lawng zoh hlah. Cunglei tu zoh. Kan dihlak ke le porh hnu le hmai Khrihfa upa pastor te salai pian Bawi Khrih nunnak a nei lomi hna Bible ca zong a zum lomi hna kan zoh lo i Pathian lawng lawng kan zoh khawhnak kan ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Jesuh ral ah cu mi na ṭihnak ruangah zungzal nunnak na sungh mi a poi tuk lo ma? Bible ca nih minung cu va ṭih hlah u, nan taksa lawng an thah khawh hna. Taksa he thlarau he that khotu Pathian tu va ṭih deuh u. Pathian kan ṭih deuh khawhnak hnga ding ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cucaah cun Noah kha tawinak a chim lah cunglei innkaan van on le van tuah dot thum van sak. Dot thum cu kanmah pum hi body, body, soul and spirit. Body, soul and spirit kan taksa, kan lungthin, kan thlarau dot thum. Mah hi dot thum ah hin sirah innka le thlang ah ong pem loin cunglei lawng ah pem zoh an van lim ruah ca sur bal lai le na van te chungkhar an mual a khawh ning cu kum za le kum 20 dawh lawng an tuk cang cu kum nih an tuk ti a tung ti an ruah sur lo ahcun na bei dong awk kum 50 an tuk zong ruah sur lo ahcun ngol awk biahut pa farual lawng tuk kara zeizat dah thaw le an khon zeizat dah sui le mun kan khon mihut ṭhalo hna mi nih sawh le zok tai vialte zeitluk an tlan neh sawh hna tiah cun a tuanbia ṭialmi ahcun an sak duh cio lo pin ah chun ah lawng an tok la an rawi karlak ah zan an khuami bak na an ek an va ek te si chaw lawng chung an mene sawh le zop tai a tak khawh ding. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ṭha tuk le an khuami vialte an hma dih. An ek a tam tuk cang cu. An pa farual thet awk ca fihnung. An hma ciam le zeitian tuah man a dam kho lo. Noah lawng chung an ek an i thuh lawng ah dam. An i thuh ciammam le a tangmi zong an va ziah viar ti si. Nehsawh an ek le a va ziat a va kholh ṭhan tu anmah lila. Pathian min thangṭhat ko seh. A kan nehsawh tu le zei kan rel lo tu ṭamu na la tu Bawipa si cu. Na zeihmanh poi hlah. Hla kan sak kha leicung nih sawh zong tai le tuar man ning kai lawm ko lai Bawipa cun kan ti kha. Cucaah cun mi nih a kan nihsawh a kan sawh taih len zong khin nungak te na nungak te na hei sak zian ko lo Bawi Jesuh nih a ka dawt caah ma khin te hi jam ma khin nga a biang thar a sama a thar ti dole ni ko na se. Leicung nih sawhnak ka tuar ko hmanh kai lawm ko lai Bawi. Kan rawknak hi Bawipa si cu. Zeiruang ah kan thih hnu i ṭawan kan lak kho tu Bawipa lo si cu. Kan thihmi le zei kan rel lo mi na zeihmanh ah kan tuah piak kho lo cu. Ei lungpar sam i kan um hmanh ah kan bawm lo cu. Zungzal nunnak cu chim hlah. Kum za le kum 20. Noah! Na nupi le na fapa le a nupi le lawng a lut cang u. Ti ko cang kha. Zeihmanh sala lo timi cu Pathian bia cu lawng a lut u. Ai thil phang kan ruah sur tak ko cang ko lai tu hi ruah sur ko lai. Saram vialte khua khua lupi hna khua khua kan ruah na khua long an lu nu ne sari bak ruah sur lo kan ne lai mi si hoi sala sem na ba sia tu ka pa ruah sur lai na kan lupi ai man khuadawm zong le ruah hmai zong tla Kei cu ka chuak lai. A ti le a chuak. Ti a um lo ca Bawipa min thangṭhat ko seh. Um seh ti nan duh ngang cu. Pakhat tal chuak na seh ti nan duh tuk cu. An chuah lo ca kan nuam tak si. Hong mat nih complain an tuah lo. Kan nih Laimi cu complain tuah kan thiam kho. Kan huam tuk. Complain kan i tuahmi thil pipa tong lo thil hme tete hna khin complain kan i tuah kan soisel kan i thangchiat kan buai khawh ning. Laimi complain tuah le soisel kan ṭhawn khawh ning khuaruahhar tak a si. Pathian thil ser lio khan Laimi um sila Pathian a buai tuk lai. Thil pakhat kan ser hna. Nu hnun kan ti ping ne ti van ser. Bawipa nih a phan hret hrut tuk lo. Mul sila tha ka ti. Rum tuk an ser man kan buai tuk la cang. Hling lawng tu. Ei ding nei ti pa. Hling nei chiah pa. A hrat lawng. Phun dang deuh. Rose pangpar. Ai tuk ka khak le hlim tan bun hon. A tong mi chut na sa ti ma. Kan ti lal a buai. Pathian nih minung a neh nu cem ah a ser a timi kan van ṭha kho. Pathian zong a van ṭha kho tuk. Hawi hlan cem ah kan ser cu thil dang a ser kho bak lo. Kan kan kuat kuat kan thlir hawi la la. Thil me te kha to kuat thlir ti kan he kual. Hla fung zat kan sak la ti na kan biatak tein kut kan thlir caw. Ka ruah ka ruan ka cel bak ka lo to Laimi nawl nei kan duh le kut thlir kan hei tlaihchan ning le biaceih kan hei duh ning khi a mak kho a mak kho tuk. Thil ṭha zong khi thil ṭha kan chuak kho lo. An kan chim cio ahcun thil ṭha zong ai rawk ka bia. Mifim biasiphai thiam nan kan phai lo bang ahcun cheuhra cheukhat thawh hna thawh ngam ding si. Pathian nih thawh u thawh nan pakhat hong dir le cheuhra cheukhat thawh i a ṭha ka ti ngai ko na. Nan theih bang cu te kan pa ton te a tel lo mi an ton cu aw phaisa keng mi zong hi ei in mang cu. Cucaah cun kan pekmi Pathian sin taktak a phan tung lo. Pastor te ca a kengtu le vaihvat men ko cu. Cucaah cun thawh ding si bak lo ka ti ko. An man ti cang ṭe lo zapi cu kan i teng viar cu. Thil ṭha man an von complain cang ahcun ai ruat viar ko cu. Kan Khrihfa upa meeting Pawl an tuah nain thil me te an caih. Ol tuk ka van sung phiat bil na nazi pahnih chung an caih an cun khor chung ah lut diam an caih khawh lawng chuak tawn lo. Complain tuah le caih kan huam khawh ning kan huam khawh ning cu nu sam tuah kong hna he caih lo sala kan duh ning cio kan man chim la kan duh ning ai dang tung la le zarh khat man bia kan khiak kho la lo. Mi cheu khan a din mi ai bo e ding zir zir te sabar tha tung an din an thlak mi he tha e an ti la mi cheu thlak mi cha tha lo na bak tung hika tiang hrawng kan tan hi ti ti tiang kan ai lo. Mi cheu khat nih salo pa lu nih bak an nih mi tha lo. Mi cheu khat nih kir suk an tu mi lo ko so do ti chu lu chi da lo le an lu ning chia an chim ahcun zarh khat ah bia kan khiak kho la lo. Cai hau lo an duh ning cio le tuah ko na se. Cucaah cun Pathian nih hin a fale hi duhthimnak a kan pek le zalonnak ko nain Pathian bia cun na duh le i thim na duh le i thim hlah ti a kan ti lo. Pathian bia cu nan tuah lai ti si ko. Hallelujah. Pathian bia cu nan zumh lai ti si ko. Hallelujah. Pathian bia cu nan duh le zum u, nan duh le zum hlah u ti um lo. Pathian bia cu zum u ti ko. Cu can zumh ding a pek mi ka si. Mah va yan hong vun zarh khat a Noah innka khar a ti lo. Pathian nih innka khar. A tuk vialte na van i tuk dih hna hin an luh dih Noah innka khar a ti lo. Pathian nih innka khar. Velngeihnak caan hi Pathian nih a dihter te lo. Atu hi velngeihnak mi, atu hi khamhnak mi, velngeihnak caan a dih lai i Bawipa nih innka khar te. Bawipa nih innka khar. Pathian nih innka khar hnu ahcun Noah ka pu, ka ṭang, ka pa pa an au len zong innka khar tu kha Noah si lo la a hung kho ti lo. Innka khar tu Pathian bak nih a on lo ahcun on khawh si lo. Ca na dih hnu ahcun rawl ul thlacamnak na tuah zongah mithiang lila hnu ahcun rawl ul thlacamnak nan ruat zongah zeidah san a tlai? Biakinn in nan van i pumh zongah zeidah san a tlai? Thawhlawm nan tuah zongah zeidah san a tlai? Zun nan i phiar zongah zeidah san a tlai? Tlai luat na hian poi na nei tling ṭhalo piang poi tiah zuar Nazareth Jesuh a kal liam ta. Tlai luat te hian poi na nei a tlai timi cu a poi tling ṭhel a pian poi ti na zual a tling deng tlung tling deuh lo min a poi an ti ning a zual te la Nazareth Jesuh a kal liam ta Jesuh a lan cang Jesuh a lan cang. Cucaah cun kan dihlak misual a thi dingmi kan si. Bawipa le ka zungzal in ka khar cang cu kanmah te kan ruat kho. Kan dihlak ca Bawipa thluachuah pe ko seh. Amen. Zaangfahnak tein pa tein Khrihfabu nih rawl kan duhmi hna cu tuni kha pakhat le pakhat kan i ring sual caah e tuk le changreu zong kha aan dih tak hna i khuadam tein a kiang tampi nan um lai zaangfahnak tein kan ngaithiam ko timi kha kan nawl hna. Kan kan pastor pa nih Rawlnak a thaw deuhmi an rak mi tuk kha thaithawh caan te tu ah khan sau tein rim lo thaizing ah rim lo tein changreu le em lo ruangah thaizing kan i pun ti lai lo kan rak lo ti ka um lo te zaangfah tein thaizing cu a tlam a tlamtling cikcek cang lai tu kha ready tein kan chia dih cang i thaizing zong kha mah nak tam deuh in a ra kho lo mi zong kha sawm cio hna u. Cun motor donnak kong ah khan thaizing hi rian awk ding tampi um cang i atu i awk cia mi ah hin Hrang Hnin pa, Pa Lung, Cung Thang pa, cun thaizing hi kan chak chiang men he Hoi Len pa, Pang Len pa ma kan um lai i thaizing kum zong kha motor Chambau lo te an mak piak khawh cang hna lai. Hawi tampi rak sawm hna u law mah pawl kha tu ka chim i Khrihfa pa paoh kha contact rak tuah hna u. Motor kalnak nan ngei lo ahcun thaizing cu tlamtling tein thaizing ni khat te lawng tang cang. Thaizing hi zing le zan lei kan i ṭhen si lai zarh pahnih hi zapi tein kan si cang lai i thaizing te lawng hi a biapi si cang lai i lungsau cikcek tein motor kong ah siseh, ei le din kong ah siseh a chambau mi cungah khan kan ngaithiam u timi kha nawl kan duh hna. Tuzaan lung tlamtling tein minung tampi mah nih nan rak chuak i kan i lawm tuk hringhran. Ka thawng kan ding mah te si tampi ka lawm. Zaangfah tein hika zawn sang ummi kha kan hei thlah ta lai hna. Motor ting lo kha hika kan ngak mi panga lawng a la hika i motor khan hika United mi khan an lut la kan hei thlah ta lai kan kir la ta mi. Pathian thu kan ei deuh deuh ah zeizah lo thlum thluahmah thlum deuh deuh cu si tuzan caan zongah minung mah zong kan chuak kho i thaizing caan zongah tuzan caan i an um lomi kan pa le pawl bishop ṭuanmi kha nu le pawl nih rawl chum chuan lei le anmah ca khan thaizing zinglei kan ti ṭhan lai maw cun caan pe khomi le dinmi cu welcome Pathian thluachuah cun zanlei zongah an i rian kal tik zong kan i nu le pawl le nau le mino le pawl tak thaizing te lawng si lai voi thong fai chim bantukin tipsun cu i fon ding cang i ni te lawng kan nei cang mah bantuk Pathian thawngṭha nan cai a hermi kan nan mithmai ka zoh hna tikah hin Pathian bia kan nunnak ah hin zeitluk ah rian ṭuan ti ka hmuh tikah tutan hrimhrim Khrihfabu pi thla kan camnak kan aunak Pathian nih kan leh cang. Cucaah inn zongah tu thla kan cam rih lai maw? Inn zongah thla kan cam rih lai. Tu thaisun, tipsun, zarhpini tu hi ni kan biakinn thiang sungah himi a neitu pa biakinn neitu pa thar in rak thatmi kha hihi mitthli tla he thlacamnak hmun Pathian tonnak hmun si dingah tutan hrimhrim ah kan thla kan rak cam rih lai maw? Kan nunnak thiang lo in Pathian hmai ah tutan hrimhrim ah Pathian i lamhruainak ding ta cu kan dihlak in tim cio usih. Thaizing Esau tuan ding mi ca zongah pakua tu caan za bak si zeihmanh lo cia lo ca tu tan ah hla pakhat te nan sak lai a dihlak dir buin hla kan sak lai i a donghnak.